Ebikworokia ogocha kwa Yeso, Gwancheti gwancha Yeso nairane, Matuko aya nayomoerio, Twabirorire bimanyererio, Ebikworokia ogocha kwa Yeso, Gwancheti gwancha Yeso nairane. Tore namaiga, Omorora Yeso, tomenyenere. Agase toigoro, Monene Yeso, twagosabire, kero koirana togende naye. Tore namaiga, Omorora Yeso, tomenyenere. agase toigoro, Monene Yeso, twagosabire, kero koirana togende naye. Imanyererio twabirorire, na obobani bwaikeranire, twe twaombire buna torochi, torere mono na gochandeka. Imanyererio twabirorire, na obobani bwaikeranire, twe twaombire buna torochi, torere mono na gochandeka. Tore namaiga, Omorora Yeso, tomenyenere. agase toigoro, Monene Yeso, twagosabire, kero koirana togende naye. Tore namaiga, Omorora Yeso, tomenyenere. agase toigoro, Monene Yeso, twagosabire, kero koirana togende naye. Ona baminto twebekeane tochagosira seritukerio twangame bibe toba bachenu kera koirana togendenere ona baminto twebekeane tochagosira seritukerio twangame bibe toba bachenu kera koirana togendenere Tore namaiga, Omorora Yeso tomenyenere. Asante, asante sana, asante sana Jared Ochichi ase okong'a ribaga erio ndete omoroberio bwe chisemi nobonda amo nobosemia korwa iga ase radio ya Sayare ekobwatera ebirengo bi'emiemo na ibere chinuta chiaye enkianda. Ndoche ng'a chinsa nabo chigendererete kominyoka iga ase studio ekero chiabutoki dakika isano na ibere Igoro ye chinsa ibere chia bono morogoba, korwa abwo ensa eyemo nigo mwakabeire na Jared Ochichi ase estudio, abwo ase abaretera eprogramu ase enchera ya kebene aiga ase estudio, na nigo togendererete nomorori oyo goika chinsa isano nemo chi'obotuko bwa rero. Buna ere ekawaida kera rituko ria Jumatatu, gotwara tore omogeni aiga ase estudio. Einyorwe ng'a rituko ria Jumatatu nigo tokoreta omoroberio okorokwa ng'a chisemi nobonda amo nobosemia aiga ase estudio. Bono rero iga nimbwate omogeni ase estudio namange togochi gokwanera ayio twabeire togokwanera aiga ase estudio ang'e omotienyi oyomo oerire goika abwo niga. Oyio ogochia kobaretera omoroberio korwa iga ase embeo nigo nkorokwa Dennis Zadok Gose kogwancha nabo okondoka Omokenya. Omogeni inde nere aiga ase estudio nigo akorokwa ng'a Professor Constantino Nyamboga Matoke nere togochia gokwana nere eyemo ase eyemo igoro y'omoroberio bwe chisemi. Korende ritang'ani ntagete komoa ribaga omogeni mbwate aiga ase estudio erinde anyare gakobakwania na abatebi ere ning'o tomane kogenderera. Professor karibu. Mbuya bono oyominto. Kwang'arekanirie korengia kwang'arekanirie buya ase emarogoba ya rero, nonya yarenge enkong'u, Nyasaye bwanchire, gusii iga embura yature, naende getwire ase abagusii igo ng'a ching'eni nchiroo, Yes. enchara tegotonyara. Aha. Nkobakwania once again, Nkobakwania once again, ng'a bwairire buya, Yes. Nyasaye ngoyio. Inche nkoro o- muna muna omotangasachi ateba, igo nkorokwa Constantine Matoke Nyamboga, boboro bwane Nguja South, igo nde omwalimu currently, ase akorokwa ng'a Lukenya University, ase ende vice chancellor. Ekero ngokwana currently emineti ngekorekana iga, nabete omwalimu ase egete ase egete. Yes. Nabete Egerton for 19 years, ndatuka about 20 years, nkaba Kisii University for 4 years, Yes. nkaba Mount Kenya for 6 years. Currently, igo nde Lukenya, ekero nanyorete ng'a bang'eire akagwa position ya obo vice chancellor, Yes. ekarora rende ng'a Kaba abanto bat- baminto banche bat- bat- na batari abaminto kara kabankoririe amatembe banyore ng'a na nomo omogende, bang'eire riruba naye nkobakania. Yes. Igo bono ng'a nonde, Ehe. naende nkorengia abagusii baria bonsi pi ase mwabeta, mobe Mombasa, mobe ngusii yaito igaa, abana baino nkorengia mbaika nka buya, ekero bakora amatemu, naende ntobaganye omotienyi o kianda, tarehe nane ekero bakoigora. Egento ndabatebi, thank you for supporting us, buna university, naende mogenderere gotusupport. Baria abake batae batenyarete gose bang'ainereti ng'a mbatume efees, Yes. tinyeroka ng'a mong'ainererie abana baino bakorete amatemu, Ehe. lakini nimoche morore ng'a ekero bagocha naende mbacha gontebia ng'a Oborwaire boria bwarengeo, gose onye gose magokoro orengeo, magokoro tagosira magokoro agosira rimo gose kabere, Yes. mbari gosira kera rituko. Yes. Ekero nkoigwa rimo naende mwateba ng'a yaya omwana omi omwana oino kama omotomete aria abanchire basome, naende bakore amatemu, naende mwacha mwabwate emibuko boronge mwakora ki? Mwatoma chibesa chiria chigacha. Yes. Mbuya mono, naende nkorengia ng'a ntwe interact nainwe, buna tokonya gokwana ase korwa bono ang'e mpaka saa tatu. Professor, nemiaka erenga gwakorire Kenya University as the Vice Chancellor? Emiaka nakorire Lukenya University buna vice chancellor, bono ndanyorwa ngochiere koera etato, bono nasoete ororo nine omwakaaa 1919 Yes. omotienyi o gatato. 2019. Aria nasoete oo. 2019, eyio yarenge March, Yes. nkorenge chitariki chiarenge inye. Ngoika 20 2022 March, nkorenge nabo bono nakorire emiaka ere enga etato. Etato. Naende korwa ng'ende ororo, nonya na abana baino ore montegerete bagwete ng'a obotoereru ore nobonge boro. Yes. Eh bono. Igo mbogenderete gokinia Bogi- ebiwango bia amasomo ase Eh, bono. University ya Lukenya. Eh bono. Ah, goikera bono iga epopulation ya abanafunzi bare ase university eye okoraa mbarenga? Abanafunzi tobwate, abagosoma ase university bono iga mpaka ebisagi biria biabo, Yes. nabo bagoika ang'e elfu tano. Naende ntokagerete ekero tocha ekero aba abana tocha koegwa aba abagocha gocha omwaka omotang'ani, Ntonyore abana ang'e elfu mbili, nigo nabo tokonyora ng'a twachire abana elfu saba. Yes. Eyio etari namba nke. Eh bono. University iga nebogoria abana elfu saba. Abana elusu elfu saba nabo ekobogoria kabisa, kiagera muna nachagete igoro, abana baria bagosoma barabatebi. Yes. Nabo bagoteba ng'a nimbwate omokia, nkonya korosia nero nase bakomenya. Aha. Bono iga narosirie chihosteri isato chia abaiseke, basubati ase bakorara, ne chihos- ne chihosteri isato chia abamura. Chibwate capacity chi- ya ang'e mia mbiri, mia mbiri. Mia mbiri. Igo ng'a narosirie obo- obo- oboremo bwa abana mia mbiri. Yes. Naende naende ase naro bako a- chi- chi- chihosteri chinde chikorete ki? Chire. Nchirokonya. Naende tari bonsi bagochi gocha kiagera mbare bagocha kogenda attachment, Yes. naende mbare bagocha kogenda internship. Igo ama- amabaga nakorete amabaga ya okorara nakorete ki? Naro. Kera omwana ekero ngoteba chihosteri mia mbiri, iga emineti ng'a abanto bakorara ororo times three. Times Igo ng'a 600 bakorire ki? Ba- Kiagera ecapacity ya room is three. Naende mia mbiri ende, that is again another 600. Yes. Already ng'a nimbwate 1200. Ehe. Naende nimbwate the existing one. Yes. Eyio konya ebwate capacity ya abana abange nero. Eh bono. Ah, gwakwaneire okwa bwagachi bwe chihostel chiabaiseke ne chiabamura. Ase baria batotegererete bono barabwo mbaromanyete ogosangi banyuomire, ah, barabwo mbancherwe komenya ase hostel. Eh, konya Magufuli atarakwa, oyio orenge omogambi Tanzania, nkoigwete ogokwana rimo ng'a ekero omonto anyuomire, Eh. takomoa scholarship. Eh. Ime ase nkwaroche egento ekio. Oyio bono ere na omoibori. Gagaka Naria abaibori ngosoma bare, Eh. lakini ekero banyuomire gose omwa- omwana omosubati anyore gose na omwana anyore accidentally, takomenya na abande. Kere emineti ng'a bono nkoborokia are ng'a kera omonto bono anyuoma, Yes. kera omonto anyore omwana bobe mboka ki? Mboiyo. Aha. Ase nare tokoroka Unicity, ase Unicity abwo nabo tokobaira bakora ki? Babera. The private rentals, ira bit expensive. Okay. Nabo tokobageta twabagambera, bagenda babera. Yes. Within the university. Ime abwo ase Eh, compound bono. eyemo. E university ne compound eyemo, lakini mbari korara na abande ase tokoroka hostels. Eh, bono. Okay, omanyete mbare barayie ase ng'a inche bono nimbwate omokungu ng'ai ngochia kobera, ekogera freedom nere Kenya, kogosoma ase university nore allowed to be married. Lakini gwakebekire buya ng'a ensemo nere but ere a bit expensive as compared na chihostel echi chinde bagoakana chiri busano nemo kera etamu. Obomaene. Okay. Ewa. Ah, chikosi chie chichi echi mokoenana ase university eye iga. Chikosi tokoenana achire chinyinge Yes. nkoenana to- tore mono mono eh, togochakera esu- esukuru ye- ye- of education eyio ekorwa amasomo amanene kabisa at masters level Yes. ya education eyio emineti ng'a ekero obwate first class gose ogatwara second class upper ase baria bago- basomire mbamaete ng'a nki emineti then eh, they qualify gosoa masters of education degree nonya ne second class lower Yes. after some times after working for 2 years nonya nere bagoqualify gosoa a masters of education program eh, eyio egotrain in curriculum studies education administration corporate governance in education and education planning ntobwate master of education in early childhood education ntobwate master of arts in geography bachelor of education ekorokwa arts ase ogotrainia ebinto buna biabo history kiswahili gose geography nonya geography maths can be a science can be an art lakini bono tokonyora bachelor of education arts naende bachelor of education science ntobwate mpaka bachelor of education ECD ntobwate edi- edi- ntobwate diploma in teacher education but bono exclusively gere for P1s ntobwate ECD diploma ECD certificate echi chionsi pi chigofall under school ya education ntobwate school ya of business eyio ebwate masters in business administration regular and distance regular mbari bagosoma on daily basis bagosoma bono bagosoma physical naende ntobwate distance learning eyio tokoroka egesongo DEL lakini bono ko make easier for abanto bagokora egasi we have devised a way that nobody loses bagosoma from 5 pm in the evening mpaka 9 every day mpaka bakore syllabus yabo gose baba ready for exams nere ebwate different a number of options tobwate bachelor of commerce ntobwate bachelor of information technology bachelor of business information technology chionsi pi echio chigofall under esukuru ya commerce naende ntobwate relevant diplomas ororo like business management supply chain management human resource management and so forth ntobwate the school ya arts and social sciences nero specifically ere geared to egento korwa administration and governance ntobwate bachelor of arts eh, gotrain abantu in community development eri bakarokire social work gose sociology. Ntobwate Bachelor of Arts in International Relations and Diplomacy, Bachelor of Arts in Public in, in Governance and, and in Administration and Governance, ntobwate Bachelor of Arts in Criminology and Security Management, Bachelor of Arts in Development Studies, Bachelor of Science in Health Records and Information Management, ntobwate Social Work and Community Development. Some of them are subject to a quorum. Kiara togosomia mwana oyo oyomo goika class. Ntobwate School of Pure and Applied Sciences, abwo tobwate Bachelor of Science in Dairy and Agriculture, gose eywo tokoroka esukuru naende tokonyeroka ng'a School of Agriculture and Technical Studies, ntobwate Bachelor of Science in, in Chemistry, esauri ya Pure and Applied. Ntobwate then chidiploma eyemo ekorokwa ng'a General Agriculture, Building and Construction Technology, Food and Beverage, Certificate in Information Technology, and something that again ntagete kogotebia ntagotebete last time, we have brought on board two very good, three good courses, a diploma in counseling psychology, ntobwate naende a diploma ne certificate, ntobwate diploma in child care, child care, ba, child care and protection, child care and protection. Echi ne chikosi echi Echi chinyia echinyia. mwachakirie. Na ntobwate diploma in nutrition nakwande last time. Ekokuna diploma in nutrition and dietetics. Igo bono chigochi gokorwa ase Chigochaka chingaki chigochaka chigochaka September. September. Eeh. Igo bono ase baria batotegererete isiko iga aria onye batagete gokora chikosi chisato gwakwanire bono chiachakire bene ase university iga ya Lukenya University. Ah, asante sana mwanche omotegereri bwe radio ya Sayare nigo ng'enderete gokwana eyemo ase eyemo na Professor Constantine Matoke aiga ase studio korwa ase University ya Lukenya. Abwo ase atebire ng'a chikosi chinyia chinde chiachakire isato ase baria batagete gokora chikosi buna echi. Ekogera I remember last time ekero twarenge gokwana na Professor iga ase studio igoro ye chisemi, mbare batagete gokora chikosi echi akwanire, echio bono chigochi gochaka omotienyi o kianda ekero abana bakoiranerera gose bakoigora ase eterm ya gatato ase chiuniversity aiga Kenya. Ah, Professor, ninki keragere omonto asome ase Eyunivasiti eye iga ya Lukenya. Nyuma otarerire riswali erio, ntagete gotebia abategereri bane ng'a onye kobwate riswali rinde rionsi, nabo ogotwakera esimi gocha iga ase studio, nabo tokobwata esimi yao erio otobori riswali ande ake oratake kobori igoro ye University eye iga ya Lukenya. Enamba rero togotumeka neri ya Zain gose Airtel kogwacha ere 0782 79 71 49 endoti isano ibere, isano isato ibere, isano ibere kianda, isano ibere eyemo, inye ekianda. Nimanyete ng'a baria montegererete mwabwatire enamba eyio 0782 79 71 49 0782 79 71 49 Eyio nere enamba orabe kogochannel your questions to gose otwakere eyemo ase eyemo na nigo togochia kobwata obori riswari erio professor Achie gokoiraneria igoro y'university eye iga ya Lukenya University. Ah, Professor, enabori ng'a niki keragere ande ake omonto asome ase university eye iga okora ya Lukenya University? Riswali eri kwaboria nerigiya mono. Naende esauri abaminto rero oranyeng'anerie ekere esauri September ngwansa classes, nabo nabo ase konyora ng'a rikana ria omwalimu ngokwana nainwe, montagete motenge montegerere buya kabisa. Ekemo, keragere omwana oo ache gosoma gose nonye naye oche na omorenta ang'e oche korora ase abwo ng'a ng'ai, ache gosoma, ekemo nkeri ng'a etore pocket friendly, efees yaito teri nene, eki nakio ekemo. Egia kabere, omwana oo goika abe nurtured, ekero akorwa oro bakonyore ng'a character yaye tekogwekana abana ba character ba bande other ca other other abana bande bakorwa other universities. Nko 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 build tore on moral and discipline, rigere twanache omwana omanya ng'a ng'aki agocha koba independent at the end of the day, naende erwanerere bweka. Ekiagera every, every Wednesday nkobakorera tore egento gekorokwa counseling and guiding. And in that, sometimes nkotwara tore motivational speakers, abwo bare of reputation, bagocha baba babasomia on topical issues chiri bagotoa. Then, nto nto ngotamera tore gocha ekanisa mono. Kiagera ntobwate freedom ye chikanisa chionsi, nchiroo. Omogusii takorwa gusii iga iga ache goteba ng'a inche no esabato nkogenda gose na omo SDA ndebore. Iga tobwate SDA ere very strong, otobwate Catholic ere very strong. Yes. Nonya oyore omoislamu, otobwate mpaka emosque. Igo otari kerasi agochi kogenda achi konya goko gokora ebinto biria bagokora. So that's why I'm saying apart from that, abalimu tobwate obare down to earth, okonyora ng'a gasoire ekerasi saa mbiri gakorwa saa ine botuko. Ng'oa chinsa echio nario okonyora tokoenda ang'e almost all of us togoteba ng'a yaya chinsa echi tichigochi korara. Yes. In between, omwana otarenge koigwa kerasi, Yes. nabo akogenda achie goconsult omwalimu, oba an issue atagete clarification further. Among, among others that I think makes omwana akore ki? Yes. Ache ororo. Aha. Amang'ana yogotinda mono na drugs tari acceptable at all. In the sense that we don't encourage abanto batinde gocha ororo and we have ensured that we don't even have bars ororo. So I, I, and then of course if there is any indiscipline we have a police post within the university. Eyio egocha ekero egocha goika ororo ng'a igo bono bia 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 biabeire ebikong'u, lakini tari rahisi bikonya goika ororo. Ekiagera ntanya korora especially omogusii, na abana abange bakoruga ase yaito mono mono engongo ya Nyanza na Western, mpaka onyore ng'a many of them Yes. babwate discipline ya igoro sana, and especially ones that pass through my hands, ngo I, I, I take, I, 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 ta- I normally provide them further advice Eyio bagocha baigwera naende yabakonya mpaka okonyora ekero omonto omwana akure nagenda kaba kang'akere ontebi ng'a yaya naye kwagerete inde omonto tari igo nonye baria bachiete nka most of them call me back and tell me we have reached safely eyio ekorora e- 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 ekworokia obo- obosiano obo yaani obomenyi tobwate bobwate obomo obonge, na abana baito bagosoma ororo. Mbuya mono. Igo nogoteba ng'a ekero togokora comparison, difference teiyo nene gose tofauti teiyo enene, gati ye university iga Kenya University amo ne chisecondary ekogera discipline nkoba ere ase chisecondary ne chiprimary. Kenya University iga erabe tofauti gekorenganiwa ne chiuniversity chinde ase babwate freedom onye ne chichang'a abande nkonywa bare amarwa lakini gwatebire ng'a esukuru eye iga ya Kenya University gotoka Makueni County nigo ekoeneki ng'a abana nkobwati bare chimbu chire chingiya nonya na omoibori gatotegererete korwa ase kare kagotoma omwana oye gochia ase Lukenya iga akoba assured ng'a goika airane kabwate edegree, goika airane kabwate ediploma, goika airane kabwate ecertificate. Korende ekero nkoirana magega nkwanchera more mate chifamiri ere chinyinge chitari kwenyara. Ogosangia onye maybe gose ne course buna eye education onye gekoira 200,000 gose 100,000. Nkwanchera more abanto barwa abaibori in terms of installments when it comes to school fee. Inyore kwaigwa ritang'ani ekero nateba buna na nateba ng'a ekero abana bakora amate mbakora amatemu bonsi, nonya na obwate efees timosereti. Especially abana bakoruka mwanyagetinga, Yes. na abana bakorwa Nyanza na Western kiara nimaete the hardships ba ba any county especially buna corona yachagete. Now what we do, ekero om- om- buna bono abana bagocha gocha, efees nere bagwenerete barete. Percentage nere. Percentage. Our percentage igo tokonya ere in form of percentages. Okonyora togochakera 50 Yes. or sometimes twa twa accept ekerere bobe twaanzera 40%, Okay. then we'll go up to about 30% and 30%. Bono omwana bakorwa efees mara gatato, kwanyora okorire ki? Okorire. Yes. To our parents easier time, Yes. to our parents easier time Eh. korwa efees. Ehe. Ekero yasinyire pi, agende ekero eparent eng'akerete, nabo ngotebia omwana oyo commit gose eparent yarike enote, so that namwene ebe okora amatemo. Oyo commit ng'a ngaki gete, gose ninche nchereu korwa chibesa. Okay. Obo naende one important very important thing ngo appreciate still, aba abanto aba abanto baito bonsi pi, Abange babo bachire through CDF and some bursaries korwa gusii igaa, na chiba chibesa chinke, Yes. tiga ba appreciate in any way. Abagambi baito ngotema bare, tari edebe nacha kobaakera lakini ngotema bare. Most of the members of parliament, nkoera bare abana between 5 to 10,000. Yes. You know it will chiuniversity ne chinyinge. Ne chinyinge So we appreciate ng'a ngotema bare, batoma chibesa. Okay. Ewa. Okay, asante sana, asante sana professor ase ogotoerezera bene ase okoruegwa gwe school fee ase university eye iga ya Lukenya. Mwanche omotegereri bwe radio ya Sayare. Nigo ndoche egati ya butoki edaika emerongo ebere na isano na isato. Igoro ye chinsa ibere chia boromorogoba, rituko riria Jumatatu ekero togendererete gokwana eyemo eyemo ase eyemo na Professor aiga ase estudio igoro ye chisemi. Nigo ntagete nabwate okogotera okomo korwa iga ase embeo erinde tomane koirana tomane kogenderera gokwana amange na Professor aiga ase estudio. Gochia kobwata okogotera kwa Nyamataro PAG nakwo okogocha ase embeo enchera enga buna eyugo. Masase ase egetunwa, masase are nyancha, akobara ebirubo ase obo. Twabirorire ebimanyererio ebikworokia ogocha kwa Yeso, mwancheti gwancha Yeso nairane. Tore n'amaiga. Omorora Yeso Tomenye nere. Agase toigoro, Omonene Yeso, twagosabire, kero koirana togende naye. Tore n'amaiga. Omorora Yeso Tomenye nere. Agase toigoro, Omonene Yeso, twagosabire, kero koirana togende naye. Imanyererio twabirorire, na obobani bwaikeranire, twe twaombire buna toro. Yes, asante sana. Twaranyorire amatera abere iga abwo, amasase amo nokonde iga abwo. Ah, matera ayio nigo ateriri na ekwaya ya Nyamataro PAG atocheire ase enchera ya kebene aiga ase estudio. Ekero togenderete ah, nomoroberio oito bwe chisemi ah, nobonde ase togokwanera ah, chisemi ase University ya Lukenya abwo ase tore nomogeni aiga ase studio okorokwa ng'a Professor ah, Constantine Matoke. Nabatebie buna ritang'ani onye kobwate riswali rinde rionsi nabo ogotoboria Ase ogotwakera esimi enoti isano ibere, isano na isato, ibere, isano ibere, kianda, isano ibere, eyemo, inye, kianda, 0782 79 71 49 Eyio nere namba togotumeka. Nabo ande ake oratorikere sms gose otorikere sms enke nabo togochia gosoma gose otwakere esimi. Professor ase university eye iga ng'aki amang'ana yokoragera? Mokobaroseria endagera gose komwabaire chihostel kera omwanafunzi Nigo bakoroseria endagera. Mbuya mono eh, ase riswali eri nerigiya eh, ekero twaeire omwanafunzi ehostel nkonyora are egento ekorwa ng'a rules Yes. chikogabana eh, accommodation yaye gose ase agochi korara one of the rules nchire ng'a tokoru tokoruga nyomba esauri igo na ebill egochi gotoenena ya electricity igo timanyeti ng'a ere enke Yes. Eh, so we have made in such a way kera omwanafunzi ogocha university akogenda oragera ase atagete within the university ntobwate the main mess Yes. ntobwate some entrepreneurs babwate emess yabo naende ntobwate ecenter ya wanafunzi nero ebwate small mess Yaani ase bakoenda buna ecafeteria, bakoenda baragera. Bono omobuko oye nere nere naende nogo nokoigota kwaye, nere oramanye ng'a nachiete ase gete, maybe nkanyora obokima obonge nkaragera kabisa, nkanyora ching'ende chinyinge, but the price is almost the same. Omogusii omanyete gatagete aonch agende round amanye ase obokima bokorugwa bokoyiete. Endagera ase ekorosiwa engiya, ekiagera ntweanchete nomanyete geto ase Kenya okonyora ng'a omogusii onye na endagera, na omo na na omoruya na omogere nabo bamaete abanto aba bande bonsi bamaete onye na obokima bakoruga esike, tokoria. So in most cases, Yes. goika bakorora ng'a goika banyore ase bakoragera aro aronge. Yes. Omwana tari onye gocha ofisi yane, atebe ng'a nabwate enchara ya okoragera, Ehe. igo oranyore ng'a abwate enchara ya ebesa achie kogora endagera. Eh. Na eyio yerituko eyemo eri- erimo tingo rie- rituko erimo tokoruoka erioro, tingoriga komoa, enyore emia gose mia mbiri ekogorwa, nabo ngotebi ng'a bono genda naende mambia nagocha osaba onde mwao. Eh bono. Igo nogoteba ng'a ase university eye iga main season criteria system eh, cafeteria system eria ng'a you pay as you eat. Eh bono as you eat. Okay. Ah, Ekero abanafunzi baria batotegererete korwa isiko iga aria bagocha gojoini eyunivasiti iga ya Lukenya, nigo bago apply online gose through hard copies. Abanafunzi baria bagocha gocha especially be serikali bonsi pi ba applied online because they were given time na KUCCPS. Ritang'ania, abachorete chisukuru abange mbachieti babe successful. Yes. About one, about a big number, a big number. They are going to almost 14,000, 500. Yes. And they were told go, go redo. Eh. So hopefully mba, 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 mba considered, but we are waiting to see from 15th of this month. Akatochokuya volumes or books chibwate list of successful students and esabairirwe. Igo omochando But nobete. yeah, up to now, mwana tayoranse gochigamba ng'a I'm, I'm, I'm going somewhere. Ah. Mpaka omanyire ng'a oiruriru Igo nogoteba ng'a goikera bono iga ntobwati banafu- Ntobwati banafunzi babere banafunzi. selected by the government. by the government. Eh, kogera nindoche omotegereria oyomo ogakorokwa ng'a Mausa from Kisii agoteba ng'a when will be the placement of KUCCPS? Nere ing'e nateba ng'a mausa mbuya mono ase okoboria ekio, onye kokabwate omwana okora amatemu oganyete, naende oetete, tiga aganye gochakera tarehe kumi na tano. Na nkorengi all vice chancellors, mbare raikiri go goassemble through the leadership of Professor Magoha na KUCCPS, rigere toegwe amarieta ayio na ebitabu ebio, nabo tokomanya gotebia omwana ng'a igaa noo kwarangeriwe gochia. Because ours once we get, we issue the letters now automatically. Yes. Eh bono. Abanafunsi baria baroche ng'a mbagwete amatemwa, bakanyora D plus, D pl, D minus, mbabwate ribaga rinde rionsi riogosoa ase university ya Lukenya. Rero omwanafunsi tebe tobwati ribaga okoenda egento gekorwa ng'a chiuniversity na echicollege because university chionsi chire Kenya bono iga, ngo train chire egento gekorwa ng'a craft, ngo ngo tra kari craft a certificate in a certificate in craft craftmanship, na ecertificate na na ediploma. So, omwana obwate D, na D minus, chances are igo bagosoa craft including eyaito, ekiagera mbaeteti buya lakini nabo bagosoa, babe sanitized for about two semesters, banyore chinguru, basoeeee ecertificate endonge, gose ediploma. Under the same course? Under the same course ekero ogo assume bono gwakorire certificate tobe ng'a gwakorire certificate in community development then that it cannot take you to another course igo ogokora naende community development a diploma okore community development a degree nyowe na agriculture is the same line because that is where your strength is Yes. Ehe bono. Igo nabo ogochakera nse, abana baria batotegerete isiko iga aria mbarora ng'a igo bagwete amatemo. Eh, omwanto oyo ogwete rende omanyete mbanya go- mba- na- na- namonyora di- namonyora eh, mwensi pi, ekero ngochaka korangerigwa, nabo oranyore na Albert ogochaka Zakaria abe omoerio. Yes. A to Z. Bono Eh, Eh, yes. bono. Okay. Eh, Asante sana. Mwanche omotegereri bw'eredio ase are. Twakire esimi gocha iga ase estudio ekero ndoche ng'a chiabutoke dakika emerongo ene na eyemo igoro ye chinsa ibere chia buna marogoba. Ah, onye kobwate riswali rinde rionsi nabo ogotwakera esimi gocha iga ase estudio na gotoboria riswali rinde rionsi obwate igoro ya Lukenya University ase togokwanera ekiagera buna ah, professor achikire goteba ng'a goikera bono iga mbasigete chisukuru Na abana nigo bagochia koiranerera omotienyi o kianda, nario bagochia gosoa ase esukuru. Naye onye kobwate omwana isiko iga abwo, morete ase ecollege iga, gose university iga ya Lukenya University, erinde anyare kagosoma. Kora professor otebire ng'a, ee ntomanyete ng'a gusii amaremo akeanire, ogosoma nakwo kore okweng'encho. Naende ntomanyete ng'a gusii banto mbabwati besa, oborwaire bwa corona mbwa affecti abanto sana sana. Norete 40% ye chibesa chiria chigoakanwa nabo omwana oo agosoa eclass ime ebe first semester erinde arasomere obwatire chinguru, Naende orete chibesa chionsi, erinde omwana oo asome ase enchera ya kebene na gokora. Twakire esimi gocha iga ase estudio, enoti isano ibere, isano isato, ibere, isano ibere kianda, isano na ibere eyemo, alafu 49. Eyio nere namba togotumeka aiga ase estudio, 07 82 79 71 49. Enoti isano ibere, isano isato ibere, isano ibere kianda isano ibere eyemo inye kianda. Eyio nere namba togotumeka iga ase studio. Nabo ogotorikera sms gose otwakere nabo togochi gokwana naye eyemo ase eyemo aiga ase estudio onye kobwate riswali rinde rionsi. Ah, narakoborie ng'a ase ecertificate ngakorokwo ng'a Dennis Kerama. Ase ecertificate chibesa nirenga ekoira ah, negeka keng'ana ng'aki? Ecertificate ye Tiga depending ntamanye on ne course ki but I don't know. ecertificate gekoira two semesters, 3 months, 3 months, chibesa chiaye igo chire 14,000 shillings. Yes. Gokora ecertificate yago. Ehe. Okay, igo ne chibesa. 14 14 iga ere etamu eyemo na 14 etamu ende igo total comes to about 28 chioka. Yes. Bono ogoteba ng'a chilifu emerongo etato okorire. 30,000 iga akorete maambia. Mapema. Naende akograduate nkomorangeria kabisa ng'a naye nkwa naye noo kwarenge aa ngwasoma, beka eraini ango oakwe ebicha. Yes. Okay, asante sana. Uh, Kerama kwaigure ng'a uh, chishilingi chire chilifu emerongo etato chioka omwana oo osomire gose onye naye gwasomire certificate gwakorire okore ediploma erio oche kwegendereria gochia igoro igoro ekogera bogima gose chisemi nigo okona gochikini pole pole goika gwakorire. Do you have branches? Oyo iga gakorokwa ng'a Zachary Obende korwa Nyamira. Mobwate branches chia Lukenya University? Branches tobwate chigoketa for mostly school based eyio ere education Yes. naende ntwaye tokabeka engori egake ake tokabeka na egento ekorokwa ng'a governance na administration ase oria abachief. So the centers the nearest center iga iga ere Gucha South ase akorokwa Nyamarambe, the nearest other center iga ere Ndhiwa, Ndhiwa iga ere Homa Bay county. Naende nyore ore near nabo orabe Nyamira onye kore Nairobi, then Athi River, nyore kore Mandera ntobwate Mandera. Naende ntoche tochake Garissa na Wajir. Igo mobwate ekerengererio giokoigora chibranch chinde ase chingongo ao aiga ase orogongo gose ense ya Kenya. Eh. Okay, asante sana, asante sana. Igo bono goikera bono iga nigo tobwate Makueni na ntobwate Ata Parts, lakini rende buna atebire nache korora chibranch chinde chigorwe buna enchera emo yogokinia ebirengo bi'amasomo ase ense yaito ya Kenya goetera University ya Lukenya. Torikere sms gocha iga ase studio gose otwakere esimi nabo togochi gokoiraneria eyemo ase eyemo korwa iga ase estudio. Naro akoboria ng'a is there catering gete amang'ana hotel ase University ya Lukenya? Eh, catering inyore ere esasa ntobwate hospitality eh, hospitality deals with catering Yes. Eh, ntobwate na ecourse ya hotel management Yes. ntobwate ne- naende es- eh, specifically catering ntobwate ase college yaito ekorokwa Imali eeh. Ah, catering eye iga nigo ere ase chilevel gose ebiwango ao ao tobwate certificate ne diploma? Eh, iga ere iga ere mpaka edegree Yes. but you start from somewhere ogochakere ogochakera ase tokoroka ecertificate ogende ediploma Ogende degree especially onye torangeire na KUCCPS Yes. eyio nere those are the steps or stages yogoeta Mpaka okore certificate of Ewa. diploma omane kogenda igoro aria. Eh, unless obwate C plus oria ot- baria batarangetwe engaki ya kare oigo tokomwarirwe maambia degree Okay, ase baria batarangeretwe buna engaki eserekari. yabo Gicha abwate C egrade plus. ekiya, C plus and above. and above Asante ase baria mogendererete gotoboria goetera chi SMS nabo mogotwakera esimi Narakoborie ng'a how can one get to apply there? Ng'aki ase okwerikia, ng'aki okwerikia kore ntagete oirore okorora ng'a mbare riria twakwanire amang'ana aya, okonyora atarabeka eredio. Ng'aki ogo apply? Ogo apply Okoba. ase bono iga because is late, nabo nkobande namba yande ekero ngochia gokora montomere ebinto yaino gochia ase whatsapp, mbirigererie ekero nabifetiri nkonyora na ebiya, I would send them the registrar buna omwana oino gose omino nkaa, batomere admission gocha ase chi baria babwate especially smartphone abatabwati smartphone nabo ekoba akong'u nabo mogocha radio sayari ntobwate applications gose admi applications chire in form of admission letters naende mbarabwo na abang'aini bare mono nabo bakorigereria bare gose no ngeratiri ki obwate ekero eratiri yaye ekoba engiya bakoe ri bakoe bakoe form eywo ya admission ochake go process rende oiche. Yes. Ee bono. Okay, yes, ase baria mototegererete buna professor atebire, onye kobwate omwana o isiko iga abwo, na onye tobwati esmartphone, onye tokonyara go apply omwana oo gosoa ase university iga ya Lukenya ah, through online platforms, nabo ogoika iga ase estudio yaito gose chiofisi chiaito ase chigotoka, aiga ase omochie o Kisii, amagacho a Hema Buildings, Iga nogotoikeera rirongo ria kabere. Sayare noere iga abwo nabo ogocha tokoe form oichorie ekero gwachirire ebinto bionsi erinde togoconnect na professor ogende eclass ime erio ochie gosoma. Ah needy students nkobakonya more gose nkoba more support ende yonsi ekero tobwate passion togatwara total orphans nchera nere omogosupport buna euniversity ya Lukenya. One thing, ekero abwo bagotoka nonya nkorunga I had said before, isipokuwa okonyora ng'a abagusii na abachayi tore. Okonyora ng'a omogusii tagotaka amanye ng'a ebasari eye nekare ororo, Yes. chibasari ekero chikorugwa, abanto actually bakoba catered for mono na abanto bare ba- ba- bare of that form. Nabo bagokonywa chintakana, nabare babwate oborema bonde bwensi, buna narigereiri gocha ekero nkorire chiMP egento chigokora, nabo bakoebeni chibesa chinyinge. Naende ntobwate association ya disabilities, Yes. naye nero ngochere in yabakonya. But as a university ekero twaikire twarigereirie ekero gwatemire ritang'ani gwacha gwarotebia ng'a nobwate obokong'u, atokobaa egento gekorwa ng'a work study. Work study eye nabo ekomokonya, buna bono abagusii mbare batachete abana abagusii bagoteba ng'a togenda nka, buya mbokaiyo. I retained about abana four, nkababeka part of the construction. Yes. Ekero nkobabeka part of the construction tari ng'a babe abagachi, igo bakonya koeraereria, rende banyore etongerera etongire eria erasoe nke, bache korwa ere bache korwa efees. Aha. Ekiagera per day 500 tokobaakana. Bono onyore okogacha buya, nabo okonyora ng'a onyorire ebesa agocha koragerera, ribaga gocha nka ake asambe ebesa epaara, naende asambe ebase ebe ebesa koirana. Yes. So on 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 the bottom line neri ng'a, abana babwate obokong'u nkobaa tore work study on merit. Eh, bono. Okay. Eh. Bono okomo Eyio okobatask. chibesa chiaye chiachorwa riria esukuru agendererete, otake about 3 hours a day okore egasi. Obarerwe are ebisi ebibesa binde na taba nyinga about 300 is not a lot of money but is better. Kobua bosa. Kiagera ngosoma kwarenge naende kwanyora 300. Gose na ekerasi twamote atebeti gwabusa. Inche ndikomanya ase bagokora egasi, inche egasi yane na okomorecommend aye work study. So we have identified specific place bakogenda bakora. Eh bono. Registration ya September intake indi moraye close? Ero gekogenderera up to the end of the month, it can as well go up to the mid of September, subject to amabaga. Kiagera etogo close pi, gochakera 20th of September ntageti onde, kiagera okonyora ng'a abana basomire ang'e one week Yes. or 2 weeks, and therefore oyo gocha gocha magega bono akoba disadvantaged. Eh bono. Mokomwanchera ase eclass. Eh, lakini orateme before 15th of next month, eyio ere September, nabo tokomwanchera ase ekerasi. Eh bono. Asante sana mwanche omotegereri bwe radio ya Sayare kwaigure onye kobwata omwana oo otagete gosoma ase university eye iga twabire togokwanera ya Lukenya gotoka ase eh, county eri ya Makueni ase akomenya ime onyore amasomo ase discipline ere morete bono erinde erikie gose goetera ase omotandao eh, kogera ake goika 15th of next month gose chitariki 15 omotinyi ogocha nari bagochia gosieka. Ah, ntagete korabwate esimira yes wairire wairire buya. Yes, wairire buya? Yes, oyo ning'o oyo? Aha. Rigia net rigia nge network tindi gokoigwa buya rigia nge network endugu. Eh, certificate in what? Irora ngori swali liao. Butoro ake buya tindi gokoigwa buya okorora ng'a okobutoka butoka orabutorwe ake buya edugo. Nachire komotema komoigwa okorora ng'a tindi komoigwa boronge lakini gakwana ng'a nakorete ecertificate tincheti koigwa nki akorete na ng'aki atagete gosoma tinyigweti buya lakini rende onye gontegererete ake esimi buya erio obori riswali obwate aiga ase estudio 0782797149 enoti isano ibere isano isato ibere isano ibere kianda isano ibere eyemo inye kianda 078279 7149 eywo nero enamba togotumeka aiga ase estudio. Naro okare kondikera SMS ogoteba ng'a if someone has a D plus and wants to join hospitality management will he or she join? Okagerete ng'a ngwerenerie eng'ana eywo unless and otherwise oise koirora ki rende we don't have time ase oria otegererete kobwate D plus nabo ogosoa okore hospitality management eywo gwakwanire ochakere ecertificate omane go proceed gochia ase ediploma. Twakere esimi gocha iga ase estudio onye kobwate riswali erio oborie na nigo togochia gokoirania. Mbuya ore? Yes, oyo ning'o oyo? Oyo Paul, Eh, Paul. inche ninkorete electrical inspection grade 3. Yes, electrical. Yes. Aha. Bono nintagete gojoin in grade 2. Eh. Ime tingwanchera bare ase ebigireti ngo ngoita bare grade 3 alafu nataka komanya registration fee irenga. Okay. Yes. Okay, asante sana gochia gokoiraneria. Uh, Professor oyo akare koboria amang'ana uh, yogokora grades ase amang'ana yekosi eywo akwana uh, timanyete nabo okoyia notice erinde achi ochi koiraneria. Enotice isano ibere, isano isato uh, ibere, isano ibere kianda, isano ibere eyemo inye kianda. Electrical nere eywo ako akwana abwo timanyeti ng'a noiraneria. Electrical grade 3 nabo okogenda grade 2 eh, course eye tokonyeoba in our sister college ekorokwa Rukenya, Rukenya College. Yes. Nabo ogo nabo okogenda ororo efee yaye is affordable eh, nero because this, are, this, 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 are, this, is, this, is, this is still is at a lower level it, eh, nabo okonyora ng'a you will finish your grade 2 by the time you have paid about 25000. Okay. Uh, actually ing'ana nere akwanera iga abwo amang'ana registration fee naba mba nibe chikosi chinde ng'aki mogokora how much? Registration fee iga ere of two types, nere buna eye mogocha mobori korwa iga iga, iga mokobori chiform ekero ka mogocha monya momanye korwa. Ntobwati specific registration fee Okay. because ere part of the fee. Okay. Lakini onde bwensi otomete chibesa nke oicommitted, whether is 5000, otokomoa admission ebwate registration number. Yes. That makes your life more easier, kiagera nonya ekero ogopursue egento tokoroka ebursary, people will be sure they are dealing with a student. Ekero obwate egento kere blank, then ngoba ore doubted a bit. So you will be forced kae ekero gwachire esukuru gwakora all the procedures, omanye koirana, bakoe bamanye chaka goprocess ebinto ebi binde otagete. Yes. So there is a difference between oyo oicommitted na oyo otarecommit. Okay. Asante. Nabo gotwakera esimi gochia iga ase studio erinde oiranerigwe ase enamba eyio nabeire ngosoma aiga ase 07 82 79 71 49 07 82 79 71 49. Lokenye University wanapatiana course ya accounting mhm naragokare koboria timanyeti but tiga nabwate esimi omane gochia koiraneria eh bwairire buya? Eh bwairire. Ee bono omwana mbwate obwate C minus. Obwate C minus? Ee. Eh. Ee bono na najoinie university. Nkosi ki atete gokora? Atete certificate ye nursing. Nursing? Ee. Okay, ngochi are gokoiraneria. Eh? Ngochi tore gokoiraneria korwa iga ase studio. Hello? Ngokoiraneria tore. Eh? Eh, okay 07 82 79 71 49 uh, akango esimi uh, professor kana kurika riswali eri nse ng'a kwana na muri nursing uh, atete gokora certificate I don't understand ng'a gose eh, university iga yaino kwana na muri nursing 0782 79 71 49 twakire esimi gocha iga ase studio onye kobwate riswali erio professor achie gokoiraneria eyemo ase eyemo. Ekero ndoche ng'a chiabutoka edakika emerongo etano na isano na emo igoro ye chinsa ibere actually tore ang'e gochia gokora onye kobwate riswali torikere gocha iga ase studio gose otwakere esimi igo tobwate ang'e chidakika isano iga erio tokore program Ase rituko eri iga riarenge kogera Professor namange abeire okoeresa korwa achagete gocha iga ase estudio igoro ye University iga ya Lukenya naende buna bagochia kwererera amasomo omotienyi okianda oyio ore omotienyi ogocha ekero chisukuru chigochia koigorwa. Ah, nkoenana more nursing? Eh, nursing ntori konyeena at the moment lakini nursing nerugwi neenanwe in future most likely next year that's why I'm saying nateba ritang'ani esukuru yaito ekorokwa ng'a eschool of health sciences Yes. igo ebwate ekosi eyemo twaetirie ekorokwa nutrition and dietetics aba nabari bagoria ne chindagera chia abarwaire and so forth at certificate level and diploma level nursing Iga at the moment iga aratake if there is a certificate aratake akore na KMTC Okay. lakini omonto obwate certificate still will be forced gochi korigia a diploma at, at the, in the near future again. Okay. Accounting atokonyorwa on all stages. Yes. Stage 1 2 3 eyio ekorokwa CPA 1 2 3 nto ntobwate naende C mpaka CPA certified ntobwate even certified public secretary CPS. Ekiagera tobwa eye tobwate abanto basomete sana, naende ready ba abagusii na na abam na abamura aba baito bamaate ase South Nyanza. Okay. Eh, ba they are in it it's they are called KASNEB. Asante. Bwairire buya? Yes. Yes, bwairire buya? Sayare, yes. Yes, you are on radio. Yes, boria ango. Ninkoigwete totegerere eredio, tegerera esimi ekogera otegerere eredio ntokoigwana. Ee, asante ekia baba, mhm. Mhm. Oyo ntori koigwana gagotegerera eredio okora ng'a naende yamoiranera so abwo omochando noro. So atiga ngombwate ng'a iga, yes mbuya ore? Yes oyo ning'o oyo? Mhm. Okora ng'a enetwork nebwate omochando rero, ndoche ng'a enetwork ase elaini togotumeka ya Airtel nebwate okorora omochando ntori koigwana buya igo, ah, torikere sms tindochi gose nkoigwana tokare, lakini rende ndoche ng'a ngokora togochia ah, professor timanyeti ng'a chikosi chiria chionsi gwakwana mokwenana ase university ya Lukenya ekogera ndoche ng'a abanto nabo batagete gosoa ase University iga erinde banyare bakonyora amasomo. Accounting ngwateba nkwenana more Kwenana lakini tore. ase ebiwango ao ao. Eh bono. Okay, asante sana tiga narora ng'a onde obwate riswali iga torikere eh, riswali riao obwate gocha iga ase studio noti isano ibere isano isato ibere ah, isano na ibere kianda isano ibere eyemo inye kianda onye kobwate riswali nabo gotobori gocha iga ase estudio ndoche ng'a enetwork nero yatoferiri kidogo Ah, ntokari kobwatana buya ekero mogwaka chisimi gocha iga ase estudio. Ah, Professor, eng'ana yao y'omoerio orabe kogokwana nereri eye. Mbuya mono oyominto. Eh, once again, inche no inche buna vice chancellor, oyio oyomo ase abagusii bare chi vice chancellor tore about three or four, igo ndaganeria abanto baminto gusii abanene na abake, ng'a koba exposed nogosoma beyond the boundaries. Boundaries igo omineti ng'a togosoma esukuru ya nka ose ose ebinto binde mbire ogocha kwanyora networks echi chigocha chiakonya sana, and I would request ng'a parents baria bantegereire, ba abakristo na abat na abatari kogenda gotuchunga na eredio ya radio sayari baria bai baigure gose ndero, momanye ng'a ntobwate very good courses. chire affordable, gose tokoroka egesongo pocket friendly, intwe ntori goseri bana nkagenda nka, naye ngodiri naye, oruere omwana oye efees, lakini ekero okomenta rituko ritang'ani tori gocha nere bosa, goika arwe efees. Ntobwate some courses especially for pastors, na abanto banchete go counsel, abanto, Ekosi korwa counselling psychology eyio ere enyia, abanto batagete go protect abana especially mwarora buna corona yaansa, there are a lot of problems between abana abake, abaibori babo, abana abake na abanto abange, eyio ya included mpaka obobe bokaba oo mpaka abana abande bagaansa ko koba bobe bare abake. So ntobwate ekosi ekorokwa diploma in child care and protection eyio ere engiya sana erabakonye, komanya nki ekogera obwenerete orende omwana oo buya, naende omoe esemi engiya, naende omoprotect korwa ase ebinto ebinge. Naende apart from that, I assure you abana bago mbanyore apart from class work mbanyore life skills chigocha kobakonya, mbanyore good morals chigocha kobakonya, naende mbabe nurtured with a difference. Egento ngokora ngokwana igo, abana baito bonsi pi experience nanyorete 3 years nabere university eye, eyende bono iga buna omonene, Igo okonyora ng'a abana baito bonsi pi nagenda teaching practice, esukuru eria agenda gekomocha yamo retain finally yamotebia ng'a yaya, ogocha korara rikwa by the board onya gosomia igaa. Eyio eminto ng'a omwana oyo nomuya. Onye nomonto okorete agriculture ase bachire chifarm, abana abwo bagocha barikwa batara graduate. Abakorete commerce, obagocha barikwa na ase bakogenda internship, bagocha batebiwa ng'a yaya genda, mokirie moirane gocha aa. Because they have accounting skills echi bagosomiwa kando, mbabwate egento kekorokwa ng'a statistical packages of social sciences, buna ogokalculate ebinto biago goko use chicomputer statistically, then mbabwate chicertificate mbali mbali. Means of transport is affordable. Egento ndabaguseri namaya, and once again parents mbuya mono. Ase ogosupport mwansupport naende mogenderere boigo, naende ndabaswe ng'a abana baito abagusii, they are abagu they are hard working and they will always make a difference ekero bare outside there. Secondly, gokorera, nogoakera aba abatege baria bonsi pi konya bagontegerera, nkobaakera na mbuya mono ase ogontegerera, because abanto mbare bararire bono lakini okonyora more monganyete, tosemani nainwe, naende mwamboria amaswali. Nanyakorere egasi. Baria baratake admission still they are on, Mobe in touch ne Radio Sayar, nabo mokonyora ng'a nintigete admissions ororo, echi chigocha finally chiaba approved na intwe. Nabo irago orarike erieta riao, but the final person who has award ko ensure ng'a gwasomire, nintwe university. Nonya na efee noo ase bari ntorigete details ase okorwa gochia, nigo tokorenta omwana oo ororo. Then nkwanie abanto baminto bonsi, My wife oyio ontegererete mpaka bono iga, ore Nakuru okorokwa Doctor Gladys Nyanchama, nkwanie omong'ina mama Nora, nkwanie abana baminto, nkwanie abagambi buna Jane, Jane nankorere egasi engiya sana abagambi bacha bagasoma rero bare abang'aini mono, nankorere egasi engiya sana rero, Jane iga are one of the senior chiefs bono iga tobwate, obwate osomete Maasai Mara. Nabo her story impressed me so much because asomete diploma akaba akaba aka akageswa madaraka akaba echief, agacha agasoma akabe agasoma akanyora edegree akaba esenior chief. Ekero achia koegwa obo DCC obwo tokoroka ng'a obo obo deputy county commissioner agakana atakogenda tiga arende abana baye, ekiagera isiko airetwe and I was so impressed. So abachief bonsi pi especially baria bare ebirasi biane. Buna aba Gucha South nkobaakera mbuya mono, my, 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 count, my, the other counterparts of chiefs especially in Ndiwa and the MCAs in Makueni who are listening to me and who are taking my course or our programs, I would always be happy to be associated with you and wish you a very pleasant night. So Rukenya is the place to watch and again when I talk the place to watch, Watch space. Igo ngwakera naende chianko chiane pole ase ogosiria maokoro, oyio okorokwa omong'ina osebe, iga araria nyange na enkendu, and I believe very strongly tomorrow in the morning nimbe nainwe. Nkobaakera ng'a pole naende emarogoba engiya ase baria bakwereire, noo tore twensi togochienchera lakini rende mbuya mono, mbuya mono. Asante sana Professor Constantine Matoke. Asante sana baria mogendererete gototegerera ase radio ya Sayare. Ntomanyete ng'a mobwate amaswali amange naro ore kobori ng'a niko na D plus nataka kusomea P1 nisaidie. Ah, koreng'ana ne ministry ya education eh, P1 ah, yarusigwa aroro actually ebagokora ediploma chingaki buna echi iga. Namange naro ogoteba ng'a akorokwa Jane iga anyorete D plus anaweza fanya accounting yes kobwate D plus nabo ogokora ekosi eyio korende gogochakera ecertificate ase enchera ya kebene. Ekero ngochia gokora korwa iga ase estudio ntagete koira ribaga ria bene goteba gochia ase abaibori baria batotegererete ng'a reta abana baino ase university eye iga ya Lukenya egotoka ase ecounty eria ya Makueni erinde abana baino banyore amasomo. Ekero professor okwanire chikosi ao chiri chikwenanwa ase euniversity eye iga omwana ogachire aroro security nigo ere engiya gakobera ime etamu engima gose semester engima goika chingaki chiria bakobunga gose bakoegwa akarusa agake ka mid term erinde bacha inka. Masomo naro ay'eng'encho. Onye gotagete kwagacha omwana oo goika asome. Naende ntagete koira ribaga ria bene gotoma eng'ora ndoche ng'a rishabiki oyio ore monyakerogo bw'eklabu ki'amashabiki agokorosa okomoyinga. Gagontebi gakorokwa ng'a Doctor James Mageto Miroga gagontebi ng'a rishabiki riaye oyio ore etreasurer Risper Achira nigo asiriri mama omwabo. So pole nene sana sana naintwe korwa iga ase radio ya Sele ntomanyete ng'a Risper Achira nire eshabiki riaito na inche tiga ng'ire ribaga ria bene gotoma eng'ora na organizer igo otomire eng'ora ekogera nere omonyakerogo nere bw'amashabiki a Gusii engima ase radio ya Seyale na Doctor James Mageto Birigo buna atebire rishabiki riria riasiriri mama omwabo. Pole sana Risper Achira tutaendelea korora ng'a bionsi ngoikerana bire buna togokora botambe. Oyo iga oreta omoroberio bwe chisemi na obonda na obosemia korwa iga ase estudio rituko eriga ria Jumatatu ekero ndoche ng'a chiabutoka edakika isano igoro ye chinsa isato chia bono morogoba igo nkorokwa Dennis Zadok. Goika abwo ankio mambia nigo ngochaka eprogramu yane aiga ase estudio gochakera ensa eyemo ya morogoba goika chinsa isano nemo chi'obotuko obwa rero. Korende ase bono iga ntagete koraboria Jared Ochichi arambwatera ekogera ntagete gosoka na Professor korwa iga ase estudio Kidogo imane gocha koirana abwo ankio. Motware obotuko obuya, genderera na Jared Ochichi. Ochichi bwatera abwo.